Aikari a Kantafu Kamulu nimaugite nimakoretwo magitharikirwo ni batoni ya mikora utuku, gikundi kiria gikoretwo gikiiya ng'ombe na ndigiri ciao thengia ya gukorwo makiiya indo ingi cia nyumba. Utuku wa ira, indo cia makiri ma mbeca ni irairwo nduka-ini imwe mwena ucio. Na riu njiĩtwo maita matatu kuma Dithemba. O ndathie ndathie borithi ndahũra riboti ndirĩ ũteithio wa thirikari nyonaga. Ndina obi thatu nyandĩkĩirwo ni borithi na wona manyandĩkĩra ũhoro ũkinyaga hau. Amka asubuhi moja tukakuta kuku zangu karibu 20 zimeenda zote, zimeibiwa. Tumekaa hapa miaka 18 na sijaiona waizi namna hiyo. Aikari nimamenereirie borithi ya mwena uyu makiuga ni magondereire wira-ini wao. Tukienda kuripoti hakuna hatua inachukuliwa, tunakaa na uoga. Tunaamka tunakaa chini kama mbwa zimebweka, tukingoja hatuoni mtu yeyote. Asubuhi tukiamka tunakuta vitu vimeibiwa. Ukienda kuripoti pale, hiyo kesi yako haina uzito. Munene wa borithi mwena uyu Samuel Mukusi niugite ni marathuthuria ciiko ici. I also want to find out how come, because there are so many shops around there. Then you only have one specific shop that falls into victim of breaking. You know, sometimes you are left to wonder why is it that there's only this specific shop that is being targeted. Aikari ni marekwira ati kuri maabitha a borithi maranyitanira na ekwirwo acio makiuga gutire mundu ona umwe wikitio ngono. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Miringo wa Mungai.